Bonsoir, merci d'être avec nous. On y va pour les titres qui font l'actualité de ce dimanche. Nando Bodha malmené alors qu'il se trouvait au Ganga Talao à Grand Bassin cet après-midi. Il s'est fait refouler par des personnes lors d'une fonction à laquelle il assistait et organisée par la Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation. Le Premier ministre donne la réplique à ses détracteurs et les qualifie de bandits qui apportent l'instabilité dans le pays. Je ne les laisserai pas détruire ce qu'on a construit pendant des années, dit-il. C'était ce matin à Pailles. Dire non à la drogue, le slogan qui était au centre d'une marche pacifique à Cottage ce matin. Face aux ravages de la drogue dans le village, petits et grands ont répondu en grand nombre à cette manifestation. Et dans le cahier culture, la deuxième édition de Poésie Femme se tiendra le 6 mars prochain au Native Lodge à Mahebourg. Merci de nous rejoindre. Nando Bodha malmené par des personnes à Grand Bassin cet après-midi. L'ancien ministre s'y trouvait dans le cadre d'une fonction organisée par la Mauritius Sanatan Dharma Temple Federation en marge de la fête Mahashivratri, un événement auquel participait le Premier ministre ainsi que son épouse. À un certain moment, des personnes se sont mises à critiquer Nando Bodha avant de lui demander de partir. Au final, Nando Bodha a dû changer de place et un policier en civil qui est promptement intervenu a pris place à ses côtés. Sollicité, il affirme qu'il s'entretiendra avec le commissaire de police. Finn ariv enn ti insidan zordi, ki ou kapav dir nou lor insidan la? Nou finn trouv trwa dimoun ki finn apros ou. Kat dimoun. Ki finn arive exakteman, hein? Zot inn vini, zot inn dir koumsa mo enn tret e ki mo pa bizin la, e bizin pran mwa ale. Zot inn vinn trwa fwa. Ek lerla mo'nn dir koumsa ki mo'nn vinn dan lapriyer, si ena kiksoz nou va koze apre. Zot dir non, trwa fwa zot inn vini, e mo'nn res la, e a enn moman done, ti ena enn kamarad ki ti avek mwa, li'nn ale, donk ti ena enn sez ki ti vid. Lerla enn la inn vinn asiz la, lot trwa la inn vinn antour mwa. Zot dir mwa koumsa ki pa fer vilin isi, to enn tret, to bizin ale depi isi. E li preferab ki to ale. Lerla enn ofisie de lapolis inn vini, inn montre zot so kart didantite e li'nn asiz kot mwa. E apre enn bout letan, li dir mwa li bizin ale. Lerla mo dir li non, reste. E letan sa bann organizater inn vini, inn dir mwa koumsa vinn divan e vinn asiz parmi bann, mo panse, parmi bann invite. Vwala seki'nn pase, me mintnan mo pou get enn kout la, mo panse mo pou koze avek CP. Mo panse ki si enn landrwa koumsa, se kiksoz dinakseptab. Nou pa kapav ena gounda politics dan Moris. Mo ti vinn pou enn lapriyer, mo finn touzour vini. E dayer, bann organizater finn resevwar mwa bien. Ou finn sirpri? Wi, biensir, parski zame mo ti atann ki dan enn landrwa koumsa. Mo kapav dir ou enn kiksoz, se ki partou kot mo finn ale, dimoun inn dir mwa, fer atansion ou sekirite. E mwa, mo enn dimoun ki mo ti touzour ale vini partou, san sekirite, san personn. E partou kot zot dir mwa, fer atansion ou sekirite, parski ena boukou dimoun ki ou pa kone ki lintansion zot ena. Vwala, e mo pou koz avek komiser de polis. Eski ou panse se enn latak ki finn komandite ou dirize? Non, anfin, mwa, mo pa pou, mo les lapolis fer so travay. Ou pans pou donn enn depozision lapolis? Mo pe koz ek CP avan. Akoz li paret ki ou soke la, vizibleman. Wi, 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 biensir, mo pa atann enn zafer koumsa. Li dir mwa, mo enn tret e ki mo bizin ale depi isi. Tou bann indou isi la, donk pa to plas sa, to bizin ale. Je ne laisserai pas des bandits qui apportent l'instabilité détruire ce qu'on a construit pendant des années, réplique de Pravind Jugnauth à ses détracteurs ce dimanche à Pailles. Le chef du gouvernement était l'invité d'honneur pour les célébrations de la Journée mondiale de la femme au centre Swami Vivekananda. Le Premier ministre a aussi soutenu que certains sèment la division communale et propagent la violence. Lors de son discours, Pravind Jugnauth devait également souligner que le gouvernement a travaillé dur pour relever le pays après la crise sanitaire. Mo dir fer bien atansion, malerezman dan nou sosiete, dan nou pei, pa tou dimoun ki anvi dibien. Ena sertin, kouma ou pe trouve, zot pe rod amenn divizion, sirtou divizion kominal. Ena pe rod propaz laviolans. Zot pe dir ou, nou pou fer disan koule dan sa pei la. Ena mem pena respe pou institision. Bliye seki mwa mo ete, me pe dir pou vinn donn kalot Premie Minis. Ou trouv sa kalite langaz la? Eski sa kalite langaz la pou amenn plis serenite e sekirite pou zot, sirtou zot bann madam? Nou bizin reflesi. Nou bizin konn fer ladiferans e nou bizin zize e nou bizin fer de sort ki sa bann bandi la, sa bann dimoun ki pe rod amenn instabilite la, zot pa kapav gagn enn lokazion pou kapav vinn detrir seki nou'nn pran dezane e dezane a konstrir. Le comité de haut niveau pour combattre la violence à l'égard des femmes s'est réuni un an après l'annonce de sa création par le Premier ministre. Les sous-comités se sont rencontrés récemment et le travail se poursuit en ce sens, a affirmé Kalpana Koonjoo-Shah. Nou bann madam, nou zwe enn rol tre inportan pandan sa konfinnman la. Nou, bann madam, finn ena pou relev nou prop defi ki ti diferan. Nou finn travay dir pou mintenir lasante nou lafami, nou travay dir pou okip nou bann zanfan, nou misie, nou bann gran dimoun. Boukou parmi nou ti pe bizin travay depi lakaz, work from home, e li ti vreman pa fasil pou fer tousala. Me nou'nn fer li, e nou'nn fer li admirableman. Mo bann ser, mo bann mama, mo bann gran dimoun, pou nou selebre madam sa lane la, nou swazir enn tem ki al tre bien avek problem sitiasion aktiel. Tem la se post-Covid, lavwa e swa bann madam. Se enn tem ki tre bien adapte avek bann defi ki nou pei ek lemond antie pe fer fas. Avek sa tem la, nou anvi met laksan lor kapasite, lor larezilians nou bann madam fas a bann lefe de sa pandemi la. Je vous retrouve après la pub. Le dernier numéro de votre magazine, Le Défi Moteur, est en kiosque à 50 roupies seulement. Au sommaire de votre magazine préféré, des essais, l'actualité auto et moto, des reportages, vos rubriques, portraits, vintage et tuning, et sans oublier votre guide d'achat. Bonne lecture. Savez-vous que même la nuit, toute la magie de Kazela prend vie ? Tous les samedis soirs, redécouvrez Kazela by Night, une expérience féerique en pleine nature. Amusez-vous dans le monde enchanté de Panja, avec ses manèges et son restaurant sous les étoiles. Et pour les plus intrépides, le Tulawaka Night Rider vous attend pour un tour de folie. Kazela by Night, c'est les samedis soirs à partir de 17 heures. Entrée gratuite et fun assuré jusqu'à 21 heures. Si vous avez passé la journée au parc, raison de plus pour prolonger l'aventure. Kazela, like nowhere else. Je vous le disais au sommaire, face aux ravages que fait la drogue dans le village de Cottage, petits et grands ont participé à une marche pacifique ce dimanche. Objectif, attirer l'attention des villageois et des autorités sur ce fléau qui brise des familles et l'avenir des jeunes. L'initiative revient au Village Council de Cottage. Les participants, vêtus de t-shirts blancs, ont scandé non à la drogue lors de cette marche qui aura duré environ une heure. Vikram, un habitant, réclame, lui, des actions sévères de la part des autorités contre les trafiquants. Tou bann zenn pe soufer ek sa, bann fami pe soufer ek sa. Aksion, nanye, nil. Hein, mo ti pou demann bann lotorite pran bann aksion sever, bizin met bann kosion tre sever pou bann pa repet sa. Ek dan sak landrwa, bizin ena bann checkpoint. Il est triste de voir des familles brisées par la drogue, confie Asha, une autre habitante de la région. Mwa, mo abite toulezour, toulematin, mo tann enn garson, li pe lager so mama. Toulezour, toulezour, koumsa, de fwa, li pe lager so mama. Bien sagrinan, ansam avek bann zenn la, bann fami la osi, ki pas boukou mizer. Smriti, une adolescente, conseille aux jeunes de ne pas se laisser tenter. Se bann zenn pa pran ladrog, li pou detrir zot lavi mem. Pour le président du District Council de Rivière-du-Rempart, Subiraj Elaya, le combat est non seulement au niveau national, mais aussi régional. Nou bizin fer manier terminn sa, fini sa isi dan Cottage. Apre nou pou, mwa, kom prezidan District Council, apre nou pou al dan lot vilaz, dan lot vilaz, parski konba kont ladrog, li pa enn problem ni pou gouvernman. Gouvernman, li kapav, li pe challenge sa o nivo nasional, me nou, nou fer li o nivo rezional. E oubien, kote enn zanfan, kan enn zanfan rant dan sa, se lafami ki fini. Nou gagn boukou fami ki vinn get nou, ki zot plore. Dir, "Prezidan, vwala, mo garson inn rant dan sa, get enn kout kouma kapav ed nou." Emraj Kada, président du village de Cottage, précise pour sa part qu'il y a beaucoup de jeunes du village qui sont affectés par ce fléau. Ti gran, ase gran, mo trouv zot sakenn bann pe droge dan kwin, partou kot ou ale, ou tann sa bann zafer la. Lontan ti ena enn de, zordi zis dan kote, enn ti landrwa kote, ena apepre santenn de koumsa. Ala nou met lame dan lame, nou marse, nou tir sa bann fami la dan sa problem la. L'Attorney General et ministre de l'Agro-Industrie Manish Gobin et le PPS Rajana Dhalia étaient également présents à cet événement. Les pompiers de Port-Louis voient rouge. Leur caserne est dans un état déplorable. Toutefois, les autorités ont accepté de les reloger. Mais voilà que le bâtiment qui doit abriter la nouvelle caserne est encore plus délabré, selon eux. Même s'il leur a été dit qu'il s'agit d'une relocalisation temporaire, ces pompiers ne l'entendent pas de cette oreille et exigent un meilleur emplacement. Letan zot pe fer renovasion, zot pe pran bann ponpie, zot pe avoy enn batiman akote ki finn kondane par Health and Safety di minister, ki finn kondann enn batiman la, enn batiman ki pe fini lor safodaz, enn batiman ki koule kan lapli tonbe. Zot bizin met lokot deor, pena plas pou reste. Bann medik koste, kan zot kone gouvernman finn dir bizin kit 1 met distans akoz Covid. Batiman la koule, pe tou bann plans, leskalie la anpik, leskalie pe tini ar dibwa, leskalie la pouri, bann plans pouri. E lor la, ladministrasion pe fer presion lor bann ponpie pou ki zot al dan sa batiman la. Alor, mo fer enn lapel avek sa konserne, vinn gete, vinn rann enn vizit si bizin, pou kapav pran enn desizion. Lera pe kokin dipin, lakwizinn tipti, li pa fasil, se deplorab. Bizin vini, vinn gete mem pou kapav trouv enn solision, trouv enn alternativ pou sa bann ponpie la, koumkwa zot kapav travay dan enn plas sin e zot delivre bann goods pou lapopilasion. Et puis, culture, la deuxième édition de Poésie Femme se tiendra le 6 mars prochain au Native Lodge à Mahebourg, un événement qui débute à 19 heures et qui verra la participation de nombreux artistes, toutes formes de poésie confondues, peinture, slam, rap, danse et photographie entre autres, un événement à ne pas rater. Et c'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivie. Je vous souhaite de passer une excellente soirée.